Eh, kagak kondangan lu? Kagak dapet duit gua ah. Emang ngapa sih? Kondangan ki goceng mah. Gak malu. Bagian ntar gue yang malu. What? PA kali. Kagak ah. Kagak enak, kentut. Udah ge, yang penting mah nontot. Ya udah ya dah. Ya udah, gua tungguin tempat biasa ya. Siap. Lu dewekan? Bah, sama siapa gua? Orang mah ajak siapa ge? Ah, lu orang mah yang siapa ge? Gabuk lu ya? Seng, emang gua telur kutu. Udah cepet lu. Orang mah ajak siapa ge tuh biar lu ada temennya. Ada sih gua kakak. Nah itu ada. Lu bawa daripada dewekan. Ya udah, gua bawa kakak dah ya. Tungguin bentar. Lah mana kakak lu? Iya, katanya lu bawa kakak. Lah bawa kakak mah. Tuh, ini kakak tuh. Ini mah kakak kartu keluarga. Lu mau nebus beras? Abang.